Atleta Federasaun Paralímpiku Timor-Leste daudaun halo preparasaun ba Jogu Paralímpiku tinan 2023. Prezidente Federasaun Paralímpiku Timor-Leste, Maria Domingas Fernandes Alves, informa ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia entrega prémiu ba atleta prestasaun di'ak iha restaurante Café Letefoho Marconi Dili, sesta-feira, loron 2 fulan Dezembru tinan 2022. Maria Domingas Fernandes Alves hateten, atleta defisiénsia intelektuál halo ona preparasaun antes partisipa Jogu Paralímpiku tinan 2023. Só 2023, seria fali ne'e sei respeita mós rekizitus ne'ebé iha, atu bele nafatin kompete, hanesan baibain ita kompete tiha ona desde ezisténsia Espesiál Olímpiku nian, ita liu tiha ona fatin tolu, Los Angeles, ida hahú kedas Grésia. Ne'ebé hein ba Berlin, kapasidade. Maski halo preparasaun, Federasaun Paralímpiku Timor-Leste seidauk deside númeru atleta ba Jogu Paralímpiku 2023. Prezidente Paralímpiku fiar, governu liuhusi Sekretaria Estadu Juventude no Desportu sei fó apoiu partisipasaun Timor-Leste iha Jogu Paralímpiku tinan oin. Iha fatin hanesan, Diretora Alta Kompetisaun CJD, Maria Luisa Monteiro, reforsa, governu aloka ona planu orsamentu ba tinan fiskál 2023. Ha'u hanoin katak ba eventu ida tinan oin, Sekretáriu Estadu tau ona iha planu apoiu ita-nia atleta sira hodi bá partisipa iha, kompete iha World Summer Games ne'ebé mak sei. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.